Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иахьа иҵит 23 шықәса Аԥснытәыла ахьчара аминистрра архәҭақәа мраҭашәарахьтәи афронт ала ҳҳәынҭқарра аҳҭнықалақь Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭыртәеижьҭеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сентиабр 16, 1993 шықәса ашьыбжьон аԥсуаа мраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа мраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рҿаԥхьа рышьҭахьҟа ихьамҵыр амуи, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭқәа. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны, аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 аҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбра иакәшеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла напхгара рхаҭарнакцәа аҩныҵра рзымгәаӷьит. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон. Анаҩс иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымцажәҵара. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Абарҭ сҩызцәа роуп. Уи шԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегьы? Оо, Аԥсны ҳахьҭахьтәхзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, дҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Ака. Абарҭ аҷкәынцәа, абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы ҟаҳҵо. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртә адырҩаҽны, сентиабр 28, 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит ареспублика мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз рҭаацәа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәразы аоперациа цон 11 мшы. Уи напхгара арҭон усҟантәи атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Ари амш аҽны иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа, Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Иахьатәи амш шгәырӷьара мшугьы, хымԥада иацуп угәы узырхьуа агәалашәарақәагьы. Афон Ешыратәи абаталион иалахәыз амедиаҳәшьа Иулиа Багаҭелиаԥҳа 23 шықәса раԥхьа ицоз ахҭысқәа данырзааҭгылоз, илцәыуадаҩын илызцәырыргоз ацәаныррақәа рыҵәахра. 23 шықәса ҵит сынтәа илахь еиқәҵагоу, ишьаарҵәыраз амҩа ҳанысны, ахақәиҭра амш ҳанаԥыло. Дызусҭазаалакгьы аԥсыуак ари гәырӷьароуп ҳәа, игәырӷьароуп акы, иахьаԥшым раҳауеит, аха ари гәырӷьароуп ҳара ҳиааира ҳәа ҳгәырӷьаҵәа ҳзаԥылаӡом, избанзар, ҳашьҭахьҟа ҳазнысыз амҩа анаҳгәалашәалак, минуҭқәа даараӡа ирацәаны иаҳхысхьоу ргәалашәара даара ихьанҭоуп, ҳҩызцәа иҳацыз, иҳацәцаз, иҭахаз. Ари амш аҽны зегьы иргәаладыршәон наунагӡа ажәа «Аиааира» зыхьӡ адҳәалоу Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Урҭ рыхьӡ наунагӡа кашәара ақәым. Иҭахаз рызегьы ӡәаӡәала иугозар ирызкны, иуҳәаша рацәоуп, иуҩыша рацәоуп, иухамышҭуа ахҭысқәа ыҟоуп. Иахьа амш каххаа ишыҟаз еиԥш, 23 шықәса рышьҭахь Аҟәа иара абыржәааны, сааҭ 10, 11 рыбжазы агәырӷьа хысбыжьқәа геит. Аҟәа аӷа импыҵахалан шықәсыки ҩымзи имаз имҟәыҵхьеит, шьҭахьҟа дыҩит. Ари хҭыс гәырӷьара дуӡӡа ацуп. Амрагылареи Мраҭашәара еибашьуаз Аԥсны рҽеибыҭан, амза 30 рзыҳәан ишәыршәыруа Аԥсны абираҟ ахадыргылт. Авиациа агәыԥ акомандаҟаҵаҩ Виачеслав Ешба игәалаиршәеит 23 шықәса раԥхьа имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Усҟан иара ахәра шимазгьы, аԥырҩцәа аназымха, илиршеит афронт ахь ахынҳәра. Егьа аамҭа мҩасыргьы, арҭ агәалашәарақәа хашҭра рықәым. Ашьха ҳҽаҭаны ҳааиуан, абри Кьалашәыр аӡы амца акызшәа ҳбит. Убас уахԥшуа, нахьхьынӡа, Лаҭанӡа уахԥшуа рызегь абас, аӡы, абри закәи, ак хҭәылан амца ацрарҵама ҳәа. Ашьҭахь ҳантәа ус рҳәеит, амҩа рырҭеит, Аҟәа ауаа алҵра иалагеит, Аҟәа ҭацәит ҳәа иҳаҳаит. Уи аамышьҭахь уаҳа аџьаԥҳангьы мамоу шьымҭан, нас аиԥылара ҟалеит Кәыдры ацҳаҿы, ҳазегь ҳгәырӷьеит. Уи аамышьҭахь иҵегьы аџьабаақәа ирацәан ҳаԥхьаҟа ишьҭаз, иахьагьы ишьҭоу рацәоуп, аха убри амш еиҳаны гәырӷьара мшын, аԥсуаа зегьы ргәы иаахәоз, ҳаргьы ҳгәы иаахәаны убас ҳаԥылеит. Иаҳцәыӡыз рыцқьа ҳгәалашәеит урҭ аибашьраан иаҳцәҭахақәаз, зхы ақәызҵаз. Убас ҳаԥылеит 23 шықәса, иахьагьы ҳгәалашәоит ицеиԥш. Ҳара зегь иаҳуалуп аԥсадгьыл ахақәиҭра ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ акамыршәра. Аԥсны Жәларбжьышьҭоутә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» хеилак алахәылацәа инеиҵыху реилатәара мҩаԥысит иахьа. Уи алахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аилатәараҿы гәыԥҩык аибашьра аветеранцәа иранашьан атәылахьчара аминистрра аиубилеитә медалқәа. Аибашьра аветеранцәа реизараҿы иӡбан аиҿкаара «Аруаа» аизара ду мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс октиабр мза анҵәамҭаз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара рҽаладырхәт хыԥхьаӡара рацәала аибашьра аветеранцәа. Урҭ рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, ирыдиныҳәалеит Аҟәа ахақәиҭтәра амш. Иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар аибашьраан иаадырԥшыз аидгылара иахьагьы аҭынчтә ԥсҭазаараҿы ишаҭаху. Аҳәынҭқарра аҿиара амҩа иануп, аха убри аан аветеранцәеи ажәлар зегьы рыцхыраара аҵак ду амоуп, азгәеиҭеит атәыла ахада. Аҟәа ахақәиҭра ҳазԥшын, исгәалашәоит иахьеиԥш, абри аҩыза ажәабжь аннеи, ҳажәлар аиааира, аибашьра зегь ҳалгазшәа ҳгәы иабо ҳҟанаҵеит. Сгәы иаанагоит, шәарҭгьы ишәымбар залшаӡом, зегьы ирымбар залшаӡом. Аҳәынҭқарра аргылара иаша рыла ҳазнеиуеит. Иҳалшо ала ҳаҿуп, агәрагьы згоит, ҳажәларгьы адгылара шаадырԥшуа. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» иреиҳаӡоу ахеилак ахьӡала аветеранцәа дрыдныҳәалеит ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Надараиа. Уи иажәахә аҿы дазааҭгылеит аветерантә еиҿкаарақәа зегьы инарыгӡо аус хықәкык шрымоу. Убри аан иҳәеит аиҿкаара «Аруаа» шадгыло ҳтәыла анапхгара инанагӡо аус. Есымша аҳәынҭқарра ахьчара аҭахуп. Есымша аҳәынҭқарра ацхыраара аҭахуп. Ҳара ҳажәлар зегьы-зегьы ирыдаҳныҳәалоит, еилых ҟаҳҵаӡом, амцахараа роума, даҽа партиак иалоу роума, аибашьра абџьар зкыз, аиааира ҳзаазгаз, зегьы-зегьы ҳашьцәа, ҳҩызцәа ҭабуп ҳәа ҳраҳҳәоит, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳаиҳабцәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз атәылахьчара аминистрра аиубилеитә медалқәа инаамҭаз измауз аветеранцәа рнапаҿы ирыҭан. Ахақәиҭра иҳауз уи бзиоуп, аха абарҭ анышәынҭра анунеилак, унахәаԥшлак, угәы даҽакала иҟоуп зынӡа. Ҽакала ухәыцшьагь ҽакала иаалоит, уҩызцәа рацәаҩны иугәалашәоит, иҳалышьааз ҳаҷкәынцәа рацәаҩны иаҳгәалашәоит, улаӷырӡқәа аауа уҳәо аҟынӡа унанаго. Егьи, нас, ахақәиҭра иҳамоу нагӡаха, абзиара азыҟалааит, аҿар изызҳауа аԥсҭазаара бзиа роурц азын убри аҟара џьабаа заҳбаз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» реилатәараҿы ирыӡбеит аиҿкаара аизара ду мҩаԥгазарц ҳазну ашықәс октиабр мза анҵәамҭазы. Нала Мықәба, Саида Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра асоциал-економикатәи аполитикатәи ҭагылазаашьа ҩышықәса ирылагӡаны ареспублика анапхгара ирылшаз, ирылымшаз атәы далацәажәеит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәынҭқарратәи, иҳәынҭқарратәыми амассатә информациатә хархәагақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Рауль Ҳаџьымба зегь раԥхьа иргылан Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит Аҟәа ахақәиҭтәреи аиааира ду агареи рымш. Иҟаиҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ас еиԥш амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа алархәны апресс-конференциақәа мҩаԥигахьеит хынтә. Уажәтәи азкын ҩышықәса ирылагӡаны анапхгара ирылшаз, ирылымшаз, иара убасгьы ареспублика аҩныҵҟатәи аҩныҟатәи аполитика. Атәыла ахада иҳәеит иара изы иарку атема шыҟам. Сгәы иаанагоит, ҳарҭ ҳцәажәара гәаартыла иҟалап ҳәан, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәагьы ҳрылацәажәап, иҟаҵатәу, иҟаҳҵахьоугьы зегьы абарҭ азҵаарақәа гәҭыхас ҳажәлар ирымоу. Атәыла ахада аиааира ажәлар ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, уи амш ҟаларц азы аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз зықьҩыла иара аҵеицәеи, хатә гәаԥхарала аибашьраан иҳацхраауази. Аиааира амш ҳазааигәахоит. Иахьа ҳаҳҭнықалақь анҭаарцәыз иамшуп. Абри нахыс ҳхы хан аиааирахь. Иҭахеит ирацәаӡаны ҳаҷкәынцәа, аха ҳажәлар еиқәхеит, иахьа ҳҳәынҭқарра аргылара ҳазҿу аҟны дара ирыбзоураны, дара ирылҵшәаны иҟалаз усуп, сгәы иаанагоит, абри зегь ҳхамыршҭыкәан, ҳаԥхьаҟа имҩаԥаҳгаша аусқәа рацәоуп, зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аиааирагьы амш иааиуагьы шәадныҳәалазаат, абзиарақәа шәымаз зегьы. Амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ҩышықәса ирылагӡаны аекономикатәи, асоциалтәи зҵаарақәа рыӡбараҿы аиҳабыра ирылшахьоу шмаҷым, аха ишыҟоу изхьымӡацгьы. Ҳара аҳәынҭқаррахь ҳаннеиуаз, даараӡа ирацәан ҳгәы иҭаз. Иҳалшоит ҳәангьы ҳгәы иаанагон, иахьагьы иҳалшоит ҳәан сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит ишҳалшо, аха зегь рыла аиааирақәа угоит ҳәан ианыҟамлогьы ыҟоуп. Ҳазхьӡаз ыҟоуп, ҳазхьымӡазгьы ыҟоуп, аха ҳәынҭқарра даҽакала иаҳа еицәахеит ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, сынтәа ареспублика аҟны аекономика аганахьала аусқәа реиҿкаашьа ҳаԥхьаҟа агәыӷра шунаҭо. Зегьы агәра ргартә иҟалеит, ҳара ишҳалшо, ҳара ҳхатәы џьабаала, хатә ԥара рҳаны, ҳҳәынҭқарра аргылара амҩа ҳшықәу. Иахьа аусӡбарҭақәа рҿы ҳара ҳџьабаала иҳарҳаз аԥарала руалафахәқәа ашәара ҳаҿуп. Уи маҷӡам. 70 000 рҟынӡа ауаа иахьа ауалафахәы роуеит. Абарҭ амшқәа рыла иаҳаркит акредит уал иҳақәыз аԥара, абри ашықәсатәи иаҳшәараны иҟаз 310 миллион аԥара акредит уал иҳақәыз ҳшәеит. Аиҳабыра реилазаара аԥсахра азҵаара далацәажәо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ари аус аҟны ибааԥсу акгьы шимбо, аусура ишадырԥхьало ззанааҭтә дырра ҳараку аминистрцәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр имаҵура анааинижь анаҩс иҟаиҵаз аҳәамҭа аҭак атәыла ахада иазгәеиҭеит, дызлацәажәоз азҵаарақәа рзы изыхәҭоу аусбарҭақәа иахьынӡаиашоу ашьақәыргылара ишаҿу. Аинформациа координациатә центр аиҿкаара азҵаара аҭакс Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, раԥхьа Аԥсны анапхгара ирыдгалаз аиқәышаҳаҭра апроект аԥсахрақәа акыр шалагало. Аоппозициатә блок еиднакыло имҩаԥыргаз аконференциаҟны иҳәан, октиабр азы Аԥсны аинтерес зтәу ахҭысқәа ҟалараны иҟоуп ҳәа. Уи атәыла ахада дышԥахәаԥшуа ҳәа ишьҭыхыз азҵаара аҭакс Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аҭагылазаашьа аруадаҩра аӡәгьы азин шимам, изыхәҭоу аусбарҭақәа ари азҵаара ишахылаԥшуа. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоу апарламент алхрақәа уаанӡатәи асистемала ишымҩаԥгахо, алхрақәа рзы азакәан аԥсахрақәа ралагалара иахьахьымӡаз аҟнытә. Урҭ алхрақәа раан абжьыҭара азин ыҟоуп ажәытәтәылоу ашәҟәқәа рылагьы. Аоппозициа ахаҭарнакцәеи Аԥсны анапхгареи реимадара шԥаҟоу ҳәа азҵаара аҭакс Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иара идҵала аԥыза-министр Беслан Барцыц аицәажәарақәа шымҩаԥигаз дара рхаҭарнакцәа алархәны. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба апресс-конференциаҿ убасгьы рҭак ҟаиҵеит ажурналистцәа ишьҭырхуаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. 25 шықәса ахыҵит Аԥсны аҳазалхратә еилакы. Сентиабр 27, 1991 шықәса рзы Аԥсны аҳазалхратә маҵзура аԥҵаразы аусԥҟа инапы аҵаҩит иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Иахьа Аԥсны аԥсуа ҳазалхыҩцәеи аҳазалхыҩцәа рныҳәа рыцызгәарҭаразы Аԥсныҟа иааз Аахыҵ Уаԥстәыла, иара убас Урыстәылатәи рҩызцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аԥхьа иргыланы ирыдысныҳәалоит иахьа ҳазлыхратә комитет аҟны аус зуаз зегьы. 15 сықәса ари иагьрырацәаӡам, аха иагьмаҷӡам. Ара даараӡа ирацәаны ирааӡахьеит, са сҩызцәа ракәым, аиҳабыра, аҿар. Аҿар, иахьатәи аҿар, таможниа комитет аҟны аус зуа, зегьы аҵара бзиақәа рымоуп, аҵара дуқәа рымоуп. Нхыҵ иалгақәаз роуп, рнапы злаку аус ибзиаӡаны ирдыруеит. Ари аҳәынҭқар ахьча алаҵара адагьы аԥсҭазаара ыҟоуп. Абри аԥсҭазаара зегьы иалшаны иҟоуп атаможниа комитет аҟны аус зуа. Сара 20 сықәса аус сухьеит. Амшын аҟны аиҳабыс сыҟоуп. Ирыдыскылои иахьатәи аамҭа атаможниа аиҳабыреи аиҵбыреи агәабзиара, агәамч, аизҳара? Убри инаваргыланы исҳәар сҭахуп, иахьа ақалақьгьы ҭарцәын, ари ҩныҳәакхеит ҳа ҳзыҳәа, гәдуроуп. Абри ақалақь ҭазырцәызгьы, Аԥсны ҭазырцәызгьы, схырхәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп изааӡаз, зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц идикылеит аҳазылхыҩцәа рымшныҳәа рыцызгәаҭаразы Аԥсны иаҭааз Урыстәыла аҳазылхратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Андреи Струков. Аԥсны аҳазылхыҩцәеи Урыстәылатәи аҳазылхратә усбарҭеи аимадарақәа рыбжьоуп. Уи иалҵшәаны азин база шьақәгылоит, иҿиоит еицаҳзыфеидоу аизыҟазаашьақәа. Урҭ есааира рыҽдырӷәӷәоит, азгәеиҭеит аиԥылараҿы Беслан Барцыц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика аҳазалхратә хеилак аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит ари аусбарҭа 25 шықәса ахыҵра. Иазгәеиҭеит атәыла аекономикатә шәарҭадара аус аҟны рлагала шырацәоу. Иахьа аҳәынҭқарратә ҳазалхратә маҵзура аҿаԥхьа иӡбатәны ишьҭоу азҵаарақәа иреиуоуп русура ахаҭабзиара аизырҳара, ҳаамҭазтәи атехнологиа ахархәара, жәларбжьаратәи аекономикатә усеицура арҿиара ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны аветеранцәеи аҿари рхеилак, абас ахьӡуп иахьа Аҟәа иӡырыргаз ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара. Уи аусура иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Фатима Гергиаԥҳа ажәабжь иацылҵоит. Ас еиԥш ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара аветеранцәеи аҿари рхеидкыла Аԥсны аԥҵара хықәкыс иамоуп аҿари аветеранцәеи реимадара, еиҵагылоу абиԥарақәа ацхыраара рыҭара ҳәа азгәеиҭеит аветеранцәеи аҿари рхеидкыла Аԥсны аиҿкааҩ Лаша Зыхәба. Ҳазегьы иаҳҭаху акоуп, иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳазегьы иаҳбоит, 25 шықәса ҵит Аԥсны ахьыԥшымра иоуеижьҭеи, аха аԥсҭазаара иахьатәи, сара сгәаанагарала, ҳара ишаҳҭахыз убас убри аҩыза анхара ҳара иҳамаӡам иахьатәи ала. Иаҳҭахуп еиҳа еиӷьны ҳаҟазар, еиҳа ибзианы ҳаҟазар. Иҟоуп аҷкәынцәа, иахьа иқәыԥшу, аусура зҭаху, аҵара зҵаз, Аԥсны аҩнуҵҟа аҵара рҵеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аҵара рҵеит. Убарҭ зегьы, нас, ҳазегьы ҳлеилаланы, ҳара аветеранцәа хықәкыс иҳамоу, иаҳҭаху, аҿар идҳарҵар ҳҭахуп, идҳарбар ҳҭахуп, ҳара ҳгәы ишаанаго, ҳара ишаҳбо, усҟан ишаҳбоз, иахьа ишаҳбо. Ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара аветеранцәеи аҿари рхеидкыла Аԥсны аӡыргара рхы аладырхәит еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа аветеранцәеи аҿари рхеидкыла Аԥсны ахантәаҩы Саид Быҭәба иазгәеиҭеит, Аԥсны иҟоу ауаажәларратә еиҿкаарақәа зегьы еидгыланы аус шеицырура акәу, ҳара ҳхықәкы ацхыраара зҭаху аҿар адгылара рыҭара, ачымазцәа рызхьаԥшра уҳәа аԥхьаҟа ишьҭаҳхран иҟоу азҵаарақәа рацәоуп. Уи аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа мҩақәҵагоуп, дара ирҿаҳҵааша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит уи иажәахә аҿы. Ари ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара аӡыргара иахьа амҩаԥгара машәыршақәа иҟамлеит. Уи аиҿкааҩцәа хәҩык Аԥсны ахақәиҭтәразы еибашьуан. Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра амш азы иазыӡбан ари аиҿкаарагьы аӡыргара. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы исасцәаны ҳареспубликаҿы иҟоу Науру аделегациа алахәхоит Аԥсны аиааира мшы азгәаҭара. Дара Аҟәа рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит аусутә еиԥыларақәа жәпакы. Уажәы хынтәуп Аԥсныҟа саауеижьҭеи, иҳәеит аҳәынҭқарра Науру апарламент аиҳабы Сирил Бураман. Уажәшьҭа Аԥсны иара ишизгәакьахьаз азгәеиҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Олег Аршбеи иареи реиԥылараан. Олег Аршба иҳәеит, ҳтәылақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа аҿиара амҩа ишану. Анаҩс Науру ахаҭарнакцәа еидикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Иара иҳәеит, дара ҳныҳәа ралахәхара ҳҳәынҭқаррақәа иҵегь ишеизеигәаанатәауа, уи ишалнаршо ҳажәларқәа ибзианы реилибакаара. Сирил Бураман иҳәеит, изларылшо ала ацхыраара ҳаҭара ишазыхиоу, раԥхьаӡа иргыланы иеиду амилаҭқәа реиҿкаараҟны Аԥсны аинтересқәа рыхьчара. Иахьа убасгьы ҳасасцәа идырбан Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа, ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп Науру ахаҭарнакцәеи Аԥсны анапхгареи реиԥылара. Аҟәа ахақәиҭтәра 23 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иахьа амшын ахықәан еиҿкаан афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Урҭ авторс дрымоуп Дамаскынтәи Аԥсныҟа нхара иааз Зивар Каншао. Ахәаԥшыҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит тематикала иеиԥшымыз аҭыхымҭақәа. Ацәыргақәҵа аҟынтә Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭа. Аҟәа, Зевар иблала. Амшын аԥшаҳәа, Гәымсҭатәи ацҳа, аԥсабаратә цәырҵрақәа, аҳҭнықалақь аҿы инхо аԥстәқәагьы. Афотоҭыхыҩ қәыԥш Зевар Каншао иобиектив иҵашәо зегь ҭихуеит. Иара дхәыҷы аахыс бзиа ибоит афотоҭыхымҭақәа рыҟаҵара. Дахьцалакгьы ицуп аҭыхга. Ԥшьышықәса раԥхьа Зевар Шьамтәылантәи Аԥсныҟа дааит. Араҟагьы бзиа ибо аус иациҵеит. Ҵыԥх аҟазаратә фестиваль аҿы иара аиааира игеит. Аҿар рызҵаатәқәа рзы ақалақьтә хеилак иднаҵеит хаҭалатәи ацәыргақәҵа аиҿкаара. Сынтәа уи иалыршахеит. Иара ибаҩхатәра иаразнак иаҳбеит, знык акәымкәа ихала ирхәхьеит ҳаилак имҩаԥнаго аусура, ихалахәуп есымша. Иара убас ҳфестиваль аҿы, аҟазаратә фестиваль имҩаԥаҳгоз аҿы аиааира игеит. Убри инамаданы ҳамҭас ҳара ианаҳшьеит абри иахьатәи ахаҭалатә цәыргақәҵа. Аҟазара есымша уахаҵгылалароуп, ацхыраара ауҭалароуп. Ихы усҟак аӡыргара бзиа ибаӡом, убри азыҳәан иахьынӡаҳалшо есымша ҳицхраауеит. Зевар иусумҭақәа ацәыргақәҵа аҭаҩцәа азҿлымҳара арҭеит. Дара аԥсҭазаара ҿыц аҿиара иатәуп, азгәеиҭеит акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Фотография сделана абхазцем, который и не родился-то тут. Он приехал из Сирии, он слышал об Абхазии. Каким-то чувством, на генетическом уровне он её любит. Вот это видно на фотографиях. Министерство культуры, я думаю, мы приобретём несколько работ. Я уже договорился с авторами. Почему? Мне интересны были фотографии, связанные с объектами культурного наследия Старого Сухума. Мне интересен был Гумистинский мост, потому что это тоже объект культурного наследия, как инженерное искусство. Я хотел бы, чтобы вот такие хорошие, качественные фотографии, они не терялись. Зевар ихыҵуа 24 шықәса роуп, иаԥхьаҟа бзиа ибо изанааҭ ааныжьра игәы иҭам. Иҭахуп уи ахырхарҭала ихатә ҷыдара зныԥшуа афотоҭыхымҭа ҿыцқәа рыҟаҵара. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ахәылбыҽха Аҟәа амшын ахықәан имҩаԥысит амузыкатә телефильм «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахԥатәи ахәҭа аӡыргара. Иара Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәаларшәара иазкуп. Апроект автор Емма Хәыџьаԥҳа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, ақәыршҩы леиуеит адыд-мацәыс ацны. Ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра шә-хәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа. рҟынӡа. Иԥхаррахоит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Лаҭа уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 13, ҽынла 20 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 20 градус. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи шәыцзааит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Уажәазы амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.